Hello, nan dam cio hna maw? Ai Shang Vlog page in a thar kan dan ṭhan hna. Tuni video ah cun te fur lio ah khan Runte khua kan rak kalnak video te kha ka edit rih lomi si. Part 2 kan ti te part 1 kha cu pingni kan tuahnak kha cu ka post dih cang i atu hi cu ka kan kal lai te cun Rinte khua khan te hai dum pakhat a um i maka hai dum ah khan atu khi kal kan i tim hna. E a tlai tuk ning an hai hi maw bantuk Laitlang ah hin bantuk hai zong hi a tlai timi khi an dum ka phak hnu lawng bak hin fiang tein ka theih. E fur tik khan an hmuhmi thinghnah pawl kha an hring tuk hna. E fingvei te zong khi an vun kho an vun zat lai hrawng khi si. I cho bak lam kha chiat pah ti khan cycle in khan cu a nal pah ti khan kan kai lo kan ke bak in kan kai i a nuam ngai ni zong tlan lo ti khan a lin lo i exercise pah kan te atu khi an dum kan vun phan cang i an dum kan phak lai khi view te khi si a dawh tuk i zoh hmanh aw ka khi cu te anmah i an umnak inn khi si. Cun ka zong ah khin thingthei pawl khi banhla siseh, cun a dangdang thingthei hai siseh, cun khi zangte lai lei a ngahmi thingthei khi tampi bak khi a um. Mangkalong te hna seh te, cun Mirang khulu ti bantuk hna zong khi tampi a um. Cun pingmi zong khi tampi um, an dum chung khin tampi um. Natein ka zawn hi cu an hai ve lo khi. A dum taktak khi cu a si rih lo. A pin lei deuh khi an hai dum cu si te. An inn ah khan kan vun lut ta i cun nga kan zong kha an ngei i nga zuatnak te kan zong kha an ngei i kan vun zoh hna maw. Atu nan hmuh bantuk hin te an innkhum pawng te le an space te khi a vaih te khi a mak tuk i a hring tuk fawn um nuam tuk te lungdai tein um duhmi ca cun special bak seh ti nga te khi nan hmuh lai ngan ngan bak si nga zong khi te cun bera tete zong khi an par cun aspis zong kha um ka chim bantuk khan an dum chung kha thingthei tampi um ka te cun zawngṭah te bantuk tam tampi bak khi um te an dum chung khin cun an space te velo khi a khumpawng te hrim khi a pawngkam te hrim khi um a nuam tuk a thianghlim fawn cun khi phundang te khin te a vai te khi phundang te bak khi si chikkhat te lung i dinhnak te bantuk i rak tlawn rat ta te bantuk special bak si. Vok zuatnak te bantuk te a dangdang te zong khi kha zong khin an tuah lai lei cu te cun a hringmi hrim khi ka uar tuk khi thli khi a thiangmi khi tampi khin oxygen khi tampi a thiangmi khi kan dawp ding kem nih cun ka feel i te a nuam tuk cun inn zong kan vun kai hna maw i an inn zong kan vun kai bak khan a hai pawl kha an uam pah mi pawl khi si te nih cu kung cung hmun tuk khin cu an chia hna lo i an uam mi mah pawl zong kha tor bak kha kan dang i zoh no a ngan ngan bak si khi a ngan ngan bak si a thawt ning he mah chisu khi a min khi tampi um e next video ah kan piah chap rih hna le maw a min le ma cun a a phun pawl khi phun li phun thum phun li cu um rua ka te te tataung sit an te ma ma hna um ma cun a hnu video ah te fiang deuh in kan chim ti hna le he tampi bak khi um ko cu a phun khi tampi bak an chim cu a kung khi niam tete an si tu nan hmuh bantuk khin a ngan ngan khi an si a thawt ning hi te a man khi cu zeitluk in dah thingthei man cu a fah nan theih ko cu te mah bak khi an mah sin va phak in cun nan theih dih ko le lai lei khi cu te free te bak in zei paoh hi a kan dang dih tawr bak khi kan ei a thaw tuk hi cun ei lawng si lo kan te bak khan ka vun meh ka meh khi kan tala a thawt lawng si lo in khin a tongh tham tuk nuam ruang ti cun aya tuk ka ti le ci te lung a dih riam tuk vui ti bak khin tampi bak kha kan ei special bak in a kan dang i te tawn bak kan ei cun zeitluk in dah ka thawt timi cu zoh ko khi nan hmuh kho lai ka ei mi hrim khin te. Okay, part 2 video cu maka tiang han si la te part 3 a khan cun a dum chung hai dum chung kan luh kha kan mun piah hna lai tuk hai pawl dan um timi hna zong kha mun zoh ti than te hna lai a mak tuk ra zoh ve hrim maw te part 3 zong ra zoh ve te o i kung niam tete khi an si maw hai zong khi a phun phun bak an si na ngai chi lo ke dong tiang zoh piak sak lo.